fud an dain, tá daoine i gcéire a cheangal a dhéanamh leis an dúlra. An rud atá wein, I suppose, ná trórlíntaí agus fís a léiríonn chunas is féidir linn takeíocht a chur ar fáil gon dúlra. Is le mion chlucha a thugtar na caisleáin is smú agus mar chéile an scéal le cuasaí dúlra. Má churann muid athraithe beaga i bhfeidhm sna gcordíní uirbeacha, is féidir linn líonra mór behéagsúlachta a chruthú a rachaí chunar leasa go léir. One of the most important things we can do these days is to take our patches of the planet and give them back and restore them back to their true nature. Má bhreaíonn an ár dímpel agus má smaoiníomhid ar an méid atá fós anseo leis na ceantair. Ní le déanamh ach oibriú i dún leis a tíorthach agus spás a thuirt go na rudaí sin. Tá sé an dúin dul man gníomh. Plandaí dúchasacha a thuirt arás, agus an tlí go bheithmid ar nóir daoine a athrú.